Hello, teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ ha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ August ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ma, ka naˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16, 17. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ te-a ve mawˇ jaˇ-oˬ kaꞈ, bon yehˬ maˇ k'ai. Yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te. A shu yawˇ awˬ to Liꞈ hpu g'aw ve kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ la la ve teˇ yanˇ htaˇ, ca lawˬ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ jaw ve shaˍ hteˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ kaꞈ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ g'a leh paw sha kaꞈ, yawˇ bon yehˬ maˇ k'ai, bon yehˬ k'ai yaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ kanˉ te kuiˬ tiˉ k'ai chehˇ ve k'o, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, kanˉ tiˉ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ve kanˉ te kuiˬ caꞈ yehˬ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ aˬ miˍ toꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ca hk'aˬ hk'e te-a miˬ maˇ shiˍ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ peuˬ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ca dawˇ maˇ tawˆ, bon kaꞈ maˇ lawˬ puiˉ. Awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ, yawˇ kaˇ jaw ve liꞈ hkawˇ teˇ poˬ htaꞈ ceh yawˇ k'a baˬ piˇ-a ve yoˬ. Yawˇ ve caꞈ yehˬ lonˉ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ hteˇ ma lonˉ chi oˇ ve htaꞈ nyi-a leh bon lawˬ maˇ puiˉ-oˬ leh yawˇ k'a baˬ ve liꞈ hkawˇ chi, A menˬ, a menˬ, a menˬ k'oˆ ve aˬ miˍ shehˆ pawˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a baˬ piˇ-a ve yoˬ. Aˬ miˍ k'oˆ ve chi, chi hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ, chi hk'e biˇ la piˇ-oˆ, aˬ miˍ toꞈ baˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le. Chi ve awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi teˇ nyi le le htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te taˍ. Teˇ nyi ve htaꞈ 24 naˍ riˍ, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ 12 naˍ riˍ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ ve, nyiˇ paˉ laˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ ve, 24 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ hk'a dehꞈ piˇ-a ve, haiˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ keu taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ haiˬ ve pa taw, haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ la ve yoˬ. K'o k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ te ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma chi awˬ hk'awꞈ laˬ le k'o k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ laˬ ve law. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, g'aˇ hteꞈ haiˬ tuˬ hpehꞈ htaˇ oˇ ve chaw, haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ hk'e le ve haiˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ceh tiˉ g'a g'aw tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ ve g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aw ve bawˬ jaˇ. Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ taˍ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a te g'aw k'ai tuˬ ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ g'aw tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le, piˉ tehꞈ te ve chaw mawˇ k'aw juˇ leh piˉ tehꞈ te nyi kuˇ a juˇ leh nyi kuˇ a juˇ leh piˉ tehꞈ te Liꞈ hpu htaꞈ piˉ tehꞈ tiˉ te g'aw ve awˬ liˇ chi hk'e te ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ teˇ pawˆ le kanˉ ca te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ piˉ tehꞈ te g'aw ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ piˉ tehꞈ te leh hpeuꞈ a leh juˇ a ve chaw Liꞈ hpu suhˉ hpawˇ lo cawˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 18 htaꞈ mawˬ e ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, chaw oˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ oˉ k'oˍ hpawˇ ce leh g'oˇ peˬ hkoˇ ve pa taw, awˬ g'uˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ miˬguiˬ oˇ ve yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˇ ve miˬguiˬ yuˬ leh, hpu yuˬ leh miˬguiˬ vuiˬ a ve oˇ kaˬ lo yawˇ hk'e k'o uˉ tcuhˍ tcuhˍ k'awꞈ te ce ve oˉ k'oˍ kaꞈ hkoˇ leh awˬ g'uˬ tehꞈ hk'a biˇ tawˆ la, chi ve awˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hpaw maˍ laˇ ve a loˍ maˇ heˆ neˬ k'oˆ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ piˉ tehꞈ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 37 maˬ htaꞈ k'awꞈ cawehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e haˉ ca te loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ hpeuꞈ a ve chi, piˉ tehꞈ te a ve chi, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˉ k'oˍ tcuhˍ ce leh oˉ k'oˍ hkoˇ leh g'oˇ peˬ awˬ g'uˬ tehꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve chi hk'e ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ neˬ k'oˆ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ piˉ tehꞈ k'awꞈ te ve, oˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve, hkuˉ te ve paw sha ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ k'oˆ maˍ peuˬ k'o, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te-oˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ g'uˬ tehꞈ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ hk'e le k'awꞈ k'ai pa taw, chi ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ neˬ. Teˇ pawˆ piˉ tehꞈ te leh G'uiˬsha ve a loˍ k'awꞈ ca shaˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, k'awꞈ te ve htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 27 htaꞈ ca k'awꞈ hpeuꞈ juˆ keu ve yoˬ laꞈ naw chi. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ lehˬ hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ peuˬ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍtanˍ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ ca te-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve liꞈ a loˍ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ piˉ tehꞈ te g'aw ve chaw teˇ hpaˍ ve g'a nuˇ kuiˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ piˉ tehꞈ te a ve, oˉ k'oˍ tcuhˍ ce leh, oˉ k'oˍ hkoˇ leh awˬ g'uˬ tehꞈ hpfuhˇ tawˆ la ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ piˉ tehꞈ k'awꞈ te a, nawˬ aꞈ k'ai leh oˇ hk'e haˉ ca te-oˬ k'oˆ ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ piˉ tehꞈ k'awꞈ te ve awˬ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve, haˆ haˆ k'ai leh ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ la ve. Chi awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te ca leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi k'o, hk'a dehꞈ kehˬ hpeuꞈ maw laˇ ve a loˍ leh, maˇ kehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ tuˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kehˬ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hteˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ chi teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ tuˬ, k'awꞈ k'oˆ tuˬ, k'awꞈ yaw htehˍ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ, biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ maˇ cawˬ, hteˇ lehˬ g'a na yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon g'a k'awꞈ dawˇ nyi leh g'a k'awꞈ shawˍ nyi tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve. Leh 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, 15 leh 10, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ sheˉ lai loˬ, taˇ haꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ k'o, oˇ ve htaꞈ taˇ ca tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve le oˇ ve teˇ hpaˍ meh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ henˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve loꞈ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, loꞈ daꞈ daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, ciˇ sha ve k'ai sha ve laꞈ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Oˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui ca ve hpu shi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw lo TV teˇ hpaˍ teh nyi a ve, lehˬ Wi-Fi teˇ hpaˍ tcuhˉ keu leh internet teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve. K'o k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ meh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yehˇ k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Chaw hteuꞈ hpehꞈ tuˬ loˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ gaˇ k'o, heh puiˉ hk'aw lo k'ai, veuꞈ k'aˇ taˇ veuꞈ, awˬ k'o nyi te chehˇ, aˉ lehꞈ taˇ caˇ, chaw hteuꞈ te chehˇ. K'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ la ve. Chi miˬguiˬ htaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui loˍ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve maˇ shiˍ sheˍ ve muiˇ shaꞈ aˉ naˆ chaw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ caˇ ve, dawˬ ve, pyawˬ ve, taˇ pyawˬ te ve, ha lehˬ tuˬ te leuˉ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu hpawˇ shu miˇ Ngaˬ miˇ shu hpawˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ceh te leh yawˇ hk'aw nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve a chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ htaˇ, yehˬ taˇ te, kaˇ daꞈ daꞈ ve taˇ ciˇ, kanˉ taˇ te, TV taˇ nyi, internet taˇ yehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a nyi ve yoˬ, g'a yehˇ ve yoˬ, g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ tuˬ ve chaw miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha ve pa taw, paw sha ve hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. Paw sha laˇ k'o le, maꞈ tehˬ kaꞈ dawˆ gaˇ la ve, hpu leˬ guiˇ gaˇ la ve, k'o paw sha laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ gaˇ la ve, paw sha laˇ k'o chi sha hteˇ te tuˬ ve kanˉ hk'e le hpehꞈ la ve. Oˇ k'o paw sha ve G'uiˬsha maˇ tawˍ, paw sha piˇ g'aˇ hteꞈ paw sha piˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ maꞈ tehˬ te leh taˇ pyawˬ te leh te sho guiˇ ve hk'e teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh taˇ pyawˬ te ve teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve htaꞈ taˇ te k'oˆ ve, taˇ paw sha tcuh tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Mawˬ tawˍ kaˇ taˇ vuiˬ ciˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Mawˬ tawˍ kaˇ ngaˬ hui g'a vuiˬ ciˇ tuˬ yoˬ. TV taˇ nyi k'oˆ meh g'a nyi tuˬ ve yoˬ. Internet taˇ yehˇ k'oˆ meh yehˇ leh daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui yehˇ yehˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve hk'e haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ chi ve teˇ hpaˍ chi a, bon Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve maˇ heˆ k'o, ca maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te le. Maˇ kehˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a g'aw leh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ henˇ yuˬ ve, g'a na yuˬ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ma, caˬ te ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ g'a cawˬ ve, caˬ mehˆ cawˬ ve, faˆ hk'ehˇ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ te caˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ pa taw leh, caˬ mehˆ kaꞈ leuˆ baꞈ, caˬ shiˍ kaꞈ ha baꞈ, faˆ hk'ehˇ kaꞈ leuˆ baꞈ, caˬ hk'a ceh kehˬ te leh ngaˬ hui g'a te caˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ ca tuˬ ve, g'a g'aꞈ fuiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, maˇ kehˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ lehˬ g'aˇ hteꞈ hawˬ leh shaˍlonˍ hk'aw lo taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ baˬ leh dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ leh a shu yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ lehˬ, Aˍbaˆsaˍlonˍ hpawˇ chehˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'e le hpehꞈ k'ai piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve aˉ yanˇ htaꞈ veh tuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpaw-e ve, Daˍviˆ lehˬ shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve, hkuiˉ nuˆ kaꞈ k'ehˆ ve ceˇ, hawˬ kaꞈ hawˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Aˍbaˆsaˍlonˍ hpawˇ lo yawˇ ve a maꞈ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ paˇ k'ai ve pa taw, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ dawˇ hk'aˇ piˇ leh te-a laˇ k'o lehˬ, Aˍbaˆsaˍlonˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, daꞈ k'ai tuˬ ve, chi ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to jawˇmawˇ k'awꞈ caˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve le, g'a k'awꞈ te tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, Aˍbaˆsaˍlonˍ ceh tiˉ jawˇmawˇ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ k'ai tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ a hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh hpaw-e ve yoˬ. Hk'e te Daˍviˆ hpaw-e ve hk'awꞈ nawˉ, Aˍbaˆsaˍlonˍ leh yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Aˍbaˆsaˍlonˍ geh a hkaw-anˬ lawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ nawˬ pa Aˍbaˆsaˍlonˍ hpaw-e ve k'o, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e te yawˇ daꞈ g'uiˬ ma chi ve htaꞈ hpaw hpaw leh ponˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ piˇ laˇ-oˆ. Maꞈ yaˇ 12,000 g'aˇ piˇ laˇ k'o, maꞈ yaˇ 12,000 g'aˇ chi ve nawˬ ve Daˍviˆ geh g'aꞈ yuˬ-e k'o, Daˍviˆ htaꞈ ceh tiˇ pehˍ-a. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh k'awꞈ la ve hk'e le, k'awꞈ la tuˬ awˬ pon te-a tehꞈ Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ ceh tiˇ pehˍ-a, maꞈ yaˇ teˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ maˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ dawˇ cawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi Huˇsehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ k'oˆ leh, Huˇsehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve. Huˇsehˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Nawꞈ pa Daˍviˆ k'oˆ ve chaw maꞈ bawˆ ceuˬ jaˇ ve chaw. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawꞈ pa Daˍviˆ geh k'ai ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maꞈ hk'awꞈ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve. Chi teˇ hkui nawꞈ pa k'oˆ ve chaw awˬ yehˇ mehˇ ve yehˬ miˉ tawˍ hk'e le hpehꞈ ve caˍ jaˇ ve awˬ yanˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai leh ca bawˆ e k'o, nawꞈ pa g'aꞈ bawˆ laˇ k'o ngaˬ hui sho e ve ngaˬ hui suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, tehꞈ a sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve mehˆ laˇ. Hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ hk'a peu-eˬ cawˇ kawˇ hoˆ a taꞈ. Hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui k'ai leh, Daˍviˆ hk'awꞈ ca hpaw vaꞈ kaꞈ hpaw vaꞈ piˇ, hk'aˬ ve venˇ ceh chehˇ ceh piˇ, ngaˬ hui maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw laꞈ sheh caˉ ve hk'e le hk'a zuhˇ te hoˆ a k'o, hpaw leh maˇ ponˬ taˍ tehꞈ, Huˇsehˇ chi hk'e k'oˆ a ve naˇ, Huˇsehˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve a maꞈ teˇ hpaˍ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ cawˇ leh, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ cuˇ piˇ-oˬ ce. Chi pa taw leh, Daˍviˆ bon lawˬ a ve hk'e le yoˬ. Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ a hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ yawˇ piˇ a ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ yawˇ ve jawˇmawˇ Aˍbaˆsaˍlonˍ maˇ haꞈ yuˬ laˇ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh, aˉ hk'aw yawˇ kanˉ te tuˬ cawˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ leh Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve maꞈ yaˇ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ htaꞈ shiˍ leh oˇ ve teˇ haˉ leh Daˍviˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai k'o, Daˍviˆ chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve, Daˍviˆ hpaw maˇ peuˬ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ a hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, yawˇ geh laˬ tuˬ ve gu a ve chi ve htaꞈ bon lawˬ a leh, teˇ pawˆ Huˇsehˇ hkawˇ k'awꞈ na leh awˬ yanˇ k'awꞈ g'awˬ zaˍ leh Daˍviˆ chi g'a ponˬ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh gu laˇ te laˇ tuˬ cawˬ ve law. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi uiˍ la daꞈ la ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ, piˉ tehˆ te leh ngaˬ hui g'aw ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Bon yehˬ maˇ k'ai, bon maˇ lawˬ leh, teꞈ chiˉ bon hkawˇ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ ve pa taw, aˬ miˍ toꞈ laˇ htaˇ a meˍ a meˍ k'oˆ k'a chehˇ ve chaw hk'e le kaꞈ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ, kehˉ leh g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ caweh maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve hk'e le, g'a k'awꞈ g'aꞈ henˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ law nyi tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi shawˍ nyi leh henˇ yuˬ ve ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Rehma tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ pawˍ a laˇ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ hiˉ nyi chi hiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ la k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw oˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ kehˬ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ htehˆ g'a shiˍ tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ law. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la htaˇ, dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ k'o ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ mehˍ.